okwo, reero mukama waawe omwakiire. Okay. Kare. Vice President. Thank you. Imwe ahabw'okuba muri bo Bright takuba muri ogaba narakura enyima. Nakushemera. Webare sebo omutebeekanisa wa puroguraamu egi. Nashemererwa munonga kandi nasiima Ruhanga kureeba ngu eri izooba eri erya Sande ery'ebiro 27 natunga omugisha gw'omutaano kwija aha rediyo Endigito. Mazire obwire buraingwa bangamba. Amaziina gangye ndi Jolly Mugisha, ndi deputy president w'ekibiina ekya National Unity Platform kyona kya Uganda yoona egyo okwo okugireeba, kandi nintuura omuri Mbarara omu. Nangwa Endigito nkaba nyijaho ningira naburabura. Mbwe ninshaba ngu munsaasire Abanya-Uganda ababaire bamazire obwire mutakuhurira iraka. Tandikira aha Makanisini Street ahu twine ofiisi. Mwije twigure ofiisi yaitu omu Western Region kandi twakiire president w'ekibiina kyaitu kandi ow'eihanga omuronde nakiihamu kare ekyo nakiiha president w'ekibiina kyaitu ekya National Unity Platform, omwami Kyagulanyi. Kwonka mbwenu hati naba niinyenda ngu mbanze nyakiire secretary general w'ekibiina kyaitu, omwami Lewis David Rubongoya. Yayehikiraho aha kandi niwe kagambirizi, mbwenu ebingi niwe arabigambe puroguraamu ei twine. Mwebare munonga kunyakiira. N'abakiira abari aha pano aba ni bagyenzi bangye, nitushamba akapiira omu politics. N'ahabw'ekyo ebya unity nimanya abaingi mukurizibwa eby'ebibiina kukwatanisa, itwe tukakwatanisa kare, naimwe mubaire mukyereirwe. Mwebare munonga. Okay. Entwiga microphone egyo nkagikuha, yo neyawe tekuhinduka, niyo okugiha owahurira wayenda kuri haihi, so. Kare mwebare munonga abantu ba Mbarara, abantu ba Western Uganda abatuhurikiriize. David Lewis Rubongoya, Secretary General narishi omuhandiiki omukuru w'ekibiina kya National Unity Platform omu ihanga. Kandi ekindi n'okubamanyisa ngu nyowe ndi Omunyambarara, nkakurira omuri Mbarara omuri Kakoba. N'ahabw'ekyo abo abakuba nibagira ngu National Unity Platform neya one specific region, ngu neya Buganda naki, nibaba batakumanya ebi barikugamba, ahabw'okuba ogu n'Omunyambarara, nyowe ndi Secretary General ndi Omunyambarara, n'abandi baingi munonga abu twine abarikuruga omu bicweka bingi by'eihanga. So naanye nashemererwa munonga kubaha n'okusiima Ruhanga ahabw'okubarinda mwena abatuhurikiriize orunaku eizooba eri, kandi n'okubaijutsya omuramo ogu turiho itwe. Nibashomera ahansi y'emiti, abamwe bataine bashomesa, byona ebirikugyenda omu maisho omu ihanga nimubimanya. Ku orikuba nooreeba TV na rediyo, amahurire agarikuba gariho nigaba nigaitsa enaku. Ohurira ngu gavumenti y'Omwami Museveni hati yaakwata 9 billion yaazisaasaana okwegyesa Abanyayuganda okunywa ka coffee. You can imagine. Abandi baakwata miliyoni okuziha Entebe, okuziha Kampala okuzitwara Entebe. Mbwenu obushumanguzi oburi eri nimubimanya mwena, nimukimanya abantu abarikutuhurira baingi, enguuto zaitu oku zirikushusha. N'obu haakuba omuri Mbarara omu, okugyezaho kutuntuza abarikubahakanisa n'ebintu ebindi nk'ebyo. So nikyo orikureebera eizooba eri n'eizooba rya nyenkyakare turi aha omuri Mbarara okwakiira abantu baitu, kwonka okukirira kimwe okwakiira purezidenti waitu okwija akagambaho n'Abanyambarara n'Abanya-Uganda boona aha nshonga ei turiho. Omuramwa ogu turiho nari shi theme y'orutaayaayo rwa purezidenti nibagyeta "Wake Up Uganda" nari shi "Simuka Uganda", murugye omu turo Banya-Uganda mwe, ensi yaitu eriyo neehwerekyerera. Basimuka and they do what? Basimukye beerwaneho. Manya eihanga eri abantu abarikutegyeka eri izooba bakarugayo baagira bakaba bari bakye, bagira ngu katurwane. Kwonka ekizibu ebigyendererwa ebi baabaire bariho okurwana baija baakora ki? Baareka baarekyera aho kubitamburiraho. Mbwenu itwe turi peaceful, tituri nk'abo abakwatsire emundu bakagyenda bakaita abantu bakakora ebi baakozire byona. Itwe nitwenda kukozesa peaceful means kwonka okureeba ngu twahindura eihanga ryaitu. Nitwenda kumanyisa abantu ngu amaani nibo bagaine. Nikyo turikugira ngu people power. People power nikimanyisa amaani g'abantu. Nitwenda ngu Abanya-Uganda barugyeyo omu bwingi bwabo bagire ngu ekirikumara nikimara. Last time oku mukabeeta mwabakunga babateerera akaruuru, you have majority in parliament and according to NUP that is not enough. Eki turikwenda okukira n'entebe y'eihanga. Ahabw'okuba entebe y'eihanga Abanyaganda bakagituheereza bakagiheereza President aba Western Uganda obu barikweta Musinguzi. Mbwenu nk'oku waaba nooreeba hati nka Paramenti egi oku erikutambura, bya gavumenti yaabiita yaabimaramu amaani, tibyakiine maani. So noshanga Paramenti yaataho resolution. For example, omu mwaka gw'enkumi ibiri na 19, Paramenti ekaruga yaataho resolution yaagira ngu President waitu bamwikirize kweshongora, okukora shows ze, concerts n'ebindi. Gavumenti yayanga kukihurikiriza. Paramenti egizire neekora resolution nyingi. Ijo. According to President Museveni, you are Kyagulanyi, the president of NUP, akaza omu bajungu, the would be investors, abagira ngu batakiiza aha to invest here. So president akaba nayebuuza, now if you don't want those people to come and invest here, ahabw'enki noyenda nakakye ak'abanya-Uganda baine okatware through your music? Aha, eki tikuba nitugambira abajungu n'abantu abandi, nituba nitugira ngu bateho sanctions aha basibe enati aha bashumankuzi, aha bantu abarikutyoboora obusingye bw'abantu, human rights n'ebindi nk'ebyo. Aba NUP omu 2020 na hati abu baatwire nawe ndigambira titukumanya ahu bari. Ku turikuza omu courts z'aha obumwe arangire kukora ki? Kumurekura n'amahe. Mbwenu hati ku orikuba ori omu ihanga nk'eryo, kooti etarikuheebwa kitiinisa. Paramenti ijo okagireeba ekakora resolution yaagira ngu minisita ou barikweta Namuganza aihweho aha bwa minisita. Nawe turigambira akiriho. Ekirikumanyisa paramenti teine maani. Teine mugasho. So you as opposition, the only thing you can do is what? No, nitwenda omurimo ogu turiho nari shi obuvunaanizibwa obu twine n'obw'okureclaiminga, ogarura eihanga ryaitu omu mikono y'Abanya-Uganda. Ahabw'okuba hati ahu turigambira, akabondo k'abantu bakye abaine emundu, abaine embundu n'amahe nibo baakwatsire eihanga ryaitu, kwonka nitwenda ngu eihanga eri. So you want to reclaim the country Yes. through which means? I have told you through people power. People power manya ehindwire obukurembeze obutegyeki omu mahanga maingi munonga. Agamwe gari omu Africa, agandi gari aheeru okwo. Abantu nibabaasa kurugayo kandi ti bya hati. Okahuriraho Nyangire Rebellion, wahurira amaani gaabo. Nibabaasa kurugayo bagire ngu ekirikumara nikimara. Nangwa batakozeise n'eibaare rimwe, bataine obu bataire, kwonka barugyeyo bagire ngu ekirikumara nikimara. Twakaba twariha nitwenda eihanga ryaitu ritereere. Ahabw'okuba tikwo orikugira. Kwonka torikureeba mutabani wa General Museveni ari omu mahe arikusiiba nakora politics buri izooba? Mbwenu hati ekyo nikikumanyisa ki? He's a presidential advisor. No, hati kandi manya ekirikubanza nikiiha n'okugira ngu ori omusirikare. Kandi hati kankubuuze, ijo Sejusa ku baamukwasire baamukoma, baakwata General Tumukunde, bakaba batari ab'amahe? Bakaba batari ab'amahe? Nokyetegyereza? So eki ndikugamba n'okugira ngu. But bakaba bataine any other responsibilities Bakaba baziine. claimed by the president. Sejusa akaba ari presidential advisor kandi we n'obu yaatandikire kutunga ebizibu akaba ari coordinator wa intelligence yahandiika ebariha omu murimo gwe yagira ngu mu investigate bamukwata bakora ki bamutuntuza yaza omu exile ebindi nk'ebyo. Kumanyisa n'okugira riri omu bukwatwa nikyo orikureebera turi aha okureeba ngu twahindura eihanga ryaitu twabaasa kutereeza. Kwonka mbwenu n'okugira ngu Abanyayuganda bashemereire kwetegyereza omuramwa ogu turiho ogw'okureeba ngu omuntu yaagyenda yaateera akaruuru ke nk'oku twakataire omu 2021, akaruuru ako kaheebwe ekitiinisa, kabe recognized. Barekye kugyenda bakakanya results ezarugireyo ngu mbe ndikuzireeba sometimes polling stations ezimwe ahu twabaire twiha obururu bwingi babukwata babuhereza Katumba ahu Kyagulanyi aiha obururu bwingi president Kyagulanyi kugira ngu babibuzabuze barebekye ngu by all means. Ekyo kikakorwa. Tukaba tubwine kandi tokwijuka ngu tukagiza ngu twara omu Supreme Court. Here you go to court. Torikwijuka? Hati Shimaya ka nkwijusye, nikireebeka waayebirwe. Torikwijuka? Torikwijuka ngu tukagyeza n'okuhindura omu mushango gwaitu nk'oku bitwire nibigira omu mateeka ahabwa nyowe ndi looya nimbimanya. Baayanga. So ekyo nikikumanyisa ngu eihanga ryaitu riri omu bukwatwa oburi serious munonga kandi Abanya-Uganda baine kwerwanaho. Twaba tuteerwineho, mbwenu hati niinyenda kukugambira ngu egi embeera ei turimu neeba eri nk'omuti. Ku okubura, waareeba omuti mubi, Okabura kugwihayo gukiri muto, okabura kugukuura omu itaka gukiri muto, kukuhika aha level ey'ahaiguru, nooba nooyetenga omusumeeni. Haza waagureka gukeeyongyera ahaiguru, noija kweshanga mbwenu Abanyaganda baine kukimanya ngu the time is always right to do what is right. Enyima ho in line with our topic tonight, retired Colonel Dokita Kizza Besigye atwire eki muriyo nimukora. Besigye twerwaneho tubaremese and Ugandans are doing their normal businesses tibaine nshonga yoona tibaine ekibakwata. Abanya-Uganda baarugayo baija aha streets baagira ngu president waitu mukore ki? Mumukomorere. Presidential candidate. General Museveni yaakwata abantu abu yaitsire omuri Kampala n'ahandi bakaba nibahika 500. Gavumenti n'obu yaarugireyo yaagira ngu abantu n'ataano na bana bonka abaitsirwe. Itwe abantu abaabaire bari aha Murago abaareebire ebyabaire nibigyenda omu mortuaries n'ahandi bakagira ngu enamba ekaba eri mpango munonga munonga. Mbwenu hati Abanya-Uganda buri ku barikurugayo regime ebihevinga etyo. Hati noyenda ngu bakore ki? Kashika nikyo kwenda kubuuza naho what Nikyo naakugirira ngu hati because this people power which started in 1986 in Philippines, the people power movement, it was non-violent and civil, just mere civil disobedience. So Abanyayuganda nimwenda barekyere aho kukora ki? Naakugira ngu. Ninga nimwenda kureeba rufu? Hati. They will be crushed. Hati nimubaforcinga to do what? Manya eki abantu abamwe banshoberera. Nibaremwa kublaminga orikwita. Ekyo nikiba kiri kibi munonga. Ahabw'okuba Constitution yaitu washoma engingo eya 29 nekugambira ngu Abanya-Uganda baine right. Manya hariho omuzeeyi owabaire ari Professor ou baaziikire aha Bushenyi n'ahandi hoona. Abo abantu abo bakaba nibarwana, bakaba baine emundu. If it is a stray bullet, then it is a stray bullet. Ah, I heard the president say ngu security nibakutaho committee. Hati emyaka kana ebiri hateeraho committee egyo. Those are security issues. You cannot petition those people. Kandi hati security. Would you petition the president oti wahika nkahi with investigation? Kandi hati manya itwe first of all ogwo orikweta president No, Ogongo, I want you to be clear. What do you want Ugandans to do? We want Ugandans to wake They up. voted you, you failed to secure the victory. Hati manya nakugira ngu Abanya-Uganda. What do you want them to do? Abanya-Uganda obujunanizibwa obu baine n'obw'okurugayo bakerwanaho. Kandi Abanya-Uganda nibamanya eky'okukora. Hati nikyo tutandikire kutambura. Nituza kuba nitubagambira eky'okukora kyenyine. Kwonka nitwenda basiimuka kumuteera kugira ngu imuka. Akiheza kwimuka. Hati nikyo turikwenda kukora. Turiyo egi trip ei orikureeba tour ei twatandika, nitwenda Abanya-Uganda babanze baimuka bamanye omusibe musibikire. Kwonka hati nikyo turiho nitwenda ngu abantu Banya-Uganda tubamanyise ngu eky'okubanza muri omu musibe, ekyakabiri mwine amaani, ekyakashatu nimubaasa kwerwanaho. Then. Time neeza kuhika obu yaaba tugire ebintu ebi twagamba specifically. Now, apart from the thirst for power, imwe nka NUP, ideology yanyu ei mukwenda ngu ku muratunge that power, mwebemberere eihanga eri neeha? Hati ekyo ni kirungi munonga kumbuuza ekibuuzo ekyo. Eky'okubanza abantu baitu abaine obusimu. Kureeba manifesto yaitu eri aha website yaitu, kwonka nimbaasa kugigambira omu dakiika nkye munonga. Nitwenda kuhindura eihanga eri. Eky'okubanza ideology yaitu nibayeta people power, amaani g'abantu. Nitwenda ngu omuntu owa buriijo, ogwo omukazi arikuguza ebikade, ogwo omushaija orikutunda chapati, kutambura. Sente ezaakubaire nizitaho health centre 3 omu kyaro kyawe oba health centre 4 omu parish yaawe, omu sub-county yaawe, ogwo minisita nizo ariyo naavuga. Nokimanya ngu twine enshonga ya insecurity in here in Great Lakes region. Kwonka hati enshonga ya insecurity nereetwa ki? Ekirikumanyisa ngu waaza Rwanda, waaza Tanzania, ba ministers nikwo bakutambura batyo? Ahakuba nyowe ngiireyo hoona. Na Ethiopia yaabaire hariyo orutaro noozayo oshanga minisita arikutambura omu motoka emwe. Have you heard that ADF was planning Because we have gone to where they are. Hati nikyo ndiyo ningambira itwe mission yaitu nokureeba ngu twataha eihanga. Full dose nakyo nekyokunywa kirungi okitunge kandi aba Birya United Agencies manya ngu ekyeshuma okuba nokora rebeka ngu wabegaitaho bakuhereza embibo nungi eyi orabyare enjura egwire kandi omuhingi nkoku atareba ahaiguru omuhingi areba ahansi muhinge za omu ba MTN otunge esimu ya MTN Kabode Super 400 shiringi kenda, akasente kakye akaraatsigare nooza kukareeta eizooba eri muraikirizane, nootaho kamwe kamwe, shiringi 800 n'ezindi, otunga smartphone yaawe eya MTN Kabode Super. N'esimu nungi munonga ogitunge, naiwe oze aha buheereza obwo akasimu oshashure mpora mpora. Owa naagamba ni David Lewis Rubongoya, n'omunyamateeka kandi ni Secretary General w'ekigombe kya National Unity Platform bakaruga kwesimba ak'ekigombe kyabo baasinga ebindi bigombe baagira majority omu parliament kandi nindeeba omuny'ishengyero waabo Osigirinya ariyo naaborooga ngu n'ahaari tihariyo kasente so tinkumanya why atarakuratiire the normal procedure ya parliament bakamuheereza akasente. Kore. Ekyo nakyo nonda ngu tukigarukemu. Ekyo nakyo nonda ngu tukigarukemu kandi. Ekyo tindikwenda mukigarukemu. Kwonka wakireeta. Kwonka nareeba mukama waawe ariyo natongana n'abandi abariyo abamucokwire aha nshonga egyo. No, ekikuru n'okugira ngu Honourable Segirinya kubaasika nk'oku turikukorera abantu abandi okureeba ngu yaabaasa kutereera. Kandi yaagaruka omu Uganda twagumizamu omurimo gwaitu ogw'okugyezaho kucungura eihanga eri. Finally ndikwenda kukusiibura Rubongoya. Since the multiparty dispensation ebaireho aha mpa, are you not at least really for a second happy kushanga ngu at least now there is a space you can operate as NUP within emyaka ebiri yonka you be the majority in parliament and then before you curse and castigate President Museveni as a dictator n'ebindi, really don't you have really Why don't you at one moment, single one, appreciate kugira ngu you are operating as NUP? But how are we operating as NUP? How did you operate to get the majority in parliament? Manya hati iwe ekirikubanza ekyokubanza aba members ba parliament abu twakubire twine kugira ngu bikaba bitari by'okwiba oburuuru bakaba bari nka 15 ninga shi 200. Niinyenda oijukye ngu ku twatandikire NUP twaheza kugideclaringa tuti immediately Okareeba ebyabaireho baatutwara omu kooti kyareetera n'abantu abamwe abaabaire nibenda kwesimba NUP baatiina kwesimba barikugira ngu ogwo omushango nigubaasa kutusinga nk'ebyo nk'ebyo. Baatutwara omu kooti. Including that your party was not legally Then registered. baija kandi nibyo ndikugambira kwonka kooti ku yaamarire yaakora ki yaabinga byona bikaba bitaine nsha. Okareeba baija ofiisi yaitu baagiraidinga. Buri izooba nooba nooreeba oku bakuturemesa. Ebintu bingi ebi turikuba nitukora. Nambwenu ka nshabe ka nyemerere aha, pooriisi n'amahe n'abandi batagyezaho kuteganisa nyenkyakare baturekye. Tukabahandiikira tukahandiikira obuvunaanizibwa bwaitu n'okubahandiikira. Titwine kushaba Abanya-Uganda nk'abandi. So police ninga security baba bakikora assessment do you go ahead before Aha, manya hati itwe DP tuhandikira DPC tuhandikira ba RPC boona nibakimanya ngu nituza kutambura na president waitu kandi nyenkyakare naza kuba ari aho omuri Mbarara Mukusa kugambira omuri Mbarara abanya-Uganda City. ngu basimuke berwaneho. Nitwenda kandi hati manya I think it is okay. Hati n'ekyo eki orikumanyisa eki ndikugamba abanya-Uganda baine right okuhurira message bo bakacencura bacencure bahurire ebi turikugamba eki turikubagambira. Nitwenda kubagambira aha by'amaizi, nitwenda kubagambira aha katare k'amate, nitwenda kubagambira aha by'obuhingi, nitwenda kubagambira aha nitwenda kubagambira aha by'enguuto, nitwenda kubakwataho, nitwenda kubagambira, nitwenda kubaha akasente omu nshaho kuri noogira ngu ti sisitimu buri omwe omuribo akaabaire ainemu akasente omu nshaho n'ebindi nk'ebyo nk'ebyo ebi turikuza kuba nitugamba nabo. Ekigambo kyawe kya muheru NUP. Purezidenti waitu kandi ou turikwikiriza ngu akasinga akaruuru kandi ou turikumanya ngu. Aine ebigyendererwa birungi aha b'abanya-Uganda, so nituza kuba turi aha tugambe n'eminyeeto, tugambe n'abakaikuru, tugambire n'abaana, tugambire abanya-Uganda boona. So ka mbashabe mwena murigyeyo omu bwingi bwanyu mumwakiire kandi tugyende omu maisho na puroguraamu zaitu. Twine puroguraamu Kabale, twine puroguraamu Fort Portal, twine puroguraamu Kasese n'ahandi hoona ahu turi.